chyba cię złapie. Nie ruszaj się. O, już chciał rower chwytać. Nie uciekaj, bo tego pobudza. Patrz teraz, przywita się. Cześć! Co bolało? Nie. Teraz chwyciaka można. Proszę w środku nie filmować. Aktualnie możecie Państwo obserwować
Pokaz możliwości manewrowych pontonu morskiego. Park pontonowy umożliwia również bezpieczny wyładunek techniki wojskowej. Aktualnie możemy obserwować manewrowanie parku pontonowego do ramy okrętu transportowego. Park pontonowy morski PPM 71M składa się z pontonów pływających, pontonów brzegowych, wyposażenia specjalnego oraz środków pomocniczych z nieprzygotowanego brzegu, przystanie morza do długu. Zaopatrywanie okrętów wojennych stojących poza portem w środki materiałowe, które zabezpieczają przebudowę parku w zależności od wariantu użycia. Prom lub wstęga. Gdzie?